Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Rowenta cepillo bakımına başlamadan önce, gerekli aletleri hazırlayalım. Bu aletler arasında bir tornavida seti, temizleme fırçası ve mikrofiber bez bulunuyor. Öncelikle cihazınızın elektrik bağlantısını kesin. Ardından, tornavida ile cihazın arka kapağını dikkatlice açıyoruz. Burada, vidaların konumunu unutmayın, çünkü her bir vida farklı boyutlarda olabilir. Arka kapağı açtığınızda, iç kısımdaki motoru göreceksiniz. Motorun etrafındaki toz ve kir birikintilerini temizlemek için temizleme fırçasını kullanabilirsiniz. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmet, cihazınızı tamir ettirmek için evinizden alıp, tamir işlemi tamamlandıktan sonra geri getirmenizi sağlar. Motorun yanı sıra, fırça başlıklarını da kontrol etmelisiniz. Fırça başlıklarını çıkarın ve temizleyin. Bu temizliği yaparken, özellikle fırça liflerinin arasındaki tozları temizlemeyi unutmayın. O adım, cihazınızın performansını artıracaktır. Ayrıca, fırça başlıklarını monte ederken vidalarının sıkı olduğundan emin olun. Şimdi cihazın iç kısmına geçelim. Motorun etrafındaki plastik parçaları dikkatlice temizleyin. Bu cihazın ısınmasını önler ve ömrünü uzatır. Mikrofiber bez ile silme işlemini yaparken, fazla su kullanmamaya dikkat edin. Ayrıca, bu aşamada tamir öncesi fiyat teklifimizi de değerlendirebilirsiniz. Cihazın temizliğini tamamladıktan sonra, arka kapağı tekrar yerine takın. Vidaları sıkı bir şekilde yerleştirin ve kapağın düzgün kapandığından emin olun. Cihazınızı tekrar çalıştırmadan önce, tüm parçaların yerinde olduğuna dikkat edin. Son olarak, cihazınızı test edin ve çalıştığından emin olun. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok sloganımızla, yalnızca bir telefon görüşmesiyle yardım alabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.